arvasin. Jaa. Mu jumal, kui tüdinud ma olen nendest seksi juttudest. Mina tarun inimesi ainult hümnoopaatilises koguses või üldse mitte. Milles mulle koosoleku seks, paraadiseks, staadioni seks ja laulupeo seks. Ma ei saa aru. Minu jaoks on eestlane olla, mitte ole uhke ja hea, vaid ka väga lahe. See tähendab väga lahe.